Nagaland Christian Revival Church Sumi laga Youth Department pra Friday din dui din men's double badminton tournament shuru kurishe Kuda Badminton Stadium te. NSCN GPRN K Niki, Secretary Inovi Naga aro SBI Senior Branch Manager Joshua Su pra program te special guest nishina grace kurishe. Gathering ke address kura homoi special guest Inovi Naga pra khilari khan laga hosla barai kena kuishe, khel khila to games laga naam pra hi nakhilibo lage, hoilebi Isor laga naam uncha kuri kena khelibole lage. Tai aro kuishe, khel te jitilibi najitilibi khilari khan mon naharibole lage. Tai pra aro hosla di kena students khan ke kuishe, sports khilia to famous hobole hi nohoi, hoilebi ekjon laga health nimite bi bishi bhal ase. Mobile phone pra, rati pra games time spend kuri kena, enika enika kuri kena, mobile te focus kuri kena thaki kena ase. Jodi bi phale participants khan, apni khan ke bishi appreciate kura ase, bishi encourage kura ase. Apni khan jo ase ki, a very good example for the future, for the generation. Apni khan enika sports te mon di kena enika participate kura tu, etu tu hoi. Games and sports te kun bi sob manu jitibole nohoi. Khali tate winner ho jai. First, second, third enika ho jai. Participants khan sob najite. Nohoile bi apni khan, moi iphale ekta kobole mon thaka tu, jodi apni khan iphale aji najitise koise koile bi, kun bi ama la pet pra enika ulai kena practice nokuri kena eni pra etu games and sports ki ki la activities hoile bi kun pra bi enika kuri kena uncha nokore. Sob manu practice kuri kena aji tu kunba manu jitise. Nohoile bi kali tu apni khan bi ahibo. Kun bi ek bar pra hi jiti kena najane. Nohoile bi moi khan English pra enika koa ase, "Failure is the pillar of success. Failure is the pillar of success." Enika koa nishina. Aji apni khan harise korise koile bi, etia bi mon joto nokuribi. Next time tu, etu dunia tu enika revolve kore. Nijor nijor la time ahibo. Apni ek din te apni khan la team champion, apni champion kuribole time bi ahibo. Aji apni khan etu champion kuribo naparise koile bi. Etu karne bi, etu karne hi, etia bi mon joto nokuribi. Aro mon di kena apni kiman tak practice kuri kena, kiman mon di kena practice kuri kena ase, etu hisab pra apni game spirit, hobi ekta ekdum important tu. Jitise koile bi, harise koile bi, iphale moi apni khan ke kobole mon thaka tu ekta game spirit thaki kena. Apni ekdum bhal pra kheli kena success hoile bi, apni game spirit nathaki kena ekta olop behavior inside the ground, when you went bitor the ground, bitor pra enika misbehave, kiba enika acting, apni la face expression, facial expression, etu khan sai kena olop kiba gusa nishina, napara nishina enika hoile koile tu apni ekdum bhal pra kheli kena thakise koile bi, manu khan pra apni ke sai kena, "Ah, etu game spirit nathaka manu ase." Enika apni khan ke koise koile tu ekta apni laga in future karne bi, nijor karne bi etu ekta biya ase. Etu karne kun khan participate kura ase, ekta game spirit thaki kena apni khan mon di kena etu bhal pra etu sports, etu tournament tu khelibi koi kena apni khan ke bi kobole para ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.